Kalau kita bicara tadi soal sleep surgery, itu kan maksudnya operasi yang dilakukan untuk memperbaiki kualitas tidur. Nah, ngorok itu adalah salah satu pertanda bahwa kualitas tidur kita tidak begitu bagus. Ngorok itu sendiri atau snoring itu dikarenakan jalan nafas kita itu lagi sempit, lalu menimbulkan bunyi. Bunyi itu biasanya sebelum mengganggu orang yang tidur, mengganggu orang yang tidur bersama orang itu. Betul. Tetapi ya bisa kita katakan baru tahap mengganggu. Nah, kita juga harus kenal satu bunyi lagi atau suatu fenomena lagi dalam tidur yang namanya sleep apnea. Nah, jadi sleep apnea kalau kita terjemahkan literal gitu, itu tidak bernafas saat tidur. Tidak bernafas, ntar bisa meninggal gitu. Enggak, bukan seperti itu. Jadi misalnya mungkin Sobat Mandaya pernah bercanda gitu ya sama teman atau kolega gitu ya yang lagi tidur, iseng hidungnya ditutup, mulutnya ditutup. Berapa detik mulai tuh dia akan tarik nafas kencang, kaget gitu. Nah, itu namanya sleep apnea. Itu jangka panjang yang biasanya terimbas duluan itu adalah tekanan darah. Tekanan darah menjadi meningkat yang kita kenal sebagai hipertensi. Bisa terjadi gangguan irama jantung dan penyakit jantung yang lain. Itu biasanya siapa aja sih dok yang istilahnya lebih beresiko lah gitu mengalami itu gitu? Ya, jadi sleep apnea itu bisa terjadi mulai dari anak sampai dewasa. Pada anak biasanya didominasi oleh penyempitan jalan nafas karena pembesaran amandel atau jaringan yang mirip amandel yang tidak mudah terlihat seperti amandel ada di belakang hidung, namanya adenoid. Kalau dewasa, amandel masih ada beberapa yang membesar, walaupun adenoid pada dewasa biasanya sudah minimal ukurannya. Tetapi memang pada orang dewasa ada faktor lain tambahan. Misalnya pada orang dengan kecenderungan hidung yang terlalu sensitif. Kita sebutnya salah satunya adalah alergi karena terjadi pada hidung yang kita sebutnya rinitis alergi. Dan faktor langit-langit lunak misalkan yang terlalu lemah gitu. Jadi awalnya mungkin karena faktor hidung sempit, dia bernafas pada saat tidur tuh lebih keras, langit-langit lunaknya ikut tertarik tuh pelan-pelan. Ada pilihan lain nggak dok untuk mengatasi itu? Nah, sekarang kita di Mandaya Royal Hospital Puri, kita mempunyai satu teknologi baru yang namanya plasma ablation. Prinsipnya dia menggunakan cairan garam. Nanti ada elektrolit. Nah, elektrolit ini dibuat terionisasi. Plasma terionisasi inilah yang nanti akan menghancurkan molekul jaringan si tonsil atau adenoid tadi. Dengan plasma ablation ini, alat itu bisa masuk lewat mulut ke arah belakang hidung, lalu dipantau dengan kamera. Ini kita bisa secara presisi jaringan adenoid mana yang mau kita tipiskan. Dan begitu mungkin ada darah rembes, kita bisa hentikan saat itu juga. Keunggulannya tentunya nggak terlalu merusak jaringan, pembuluh darah langsung menciut. Jadi dengan ini dimungkinkan untuk tidak berdarah sama sekali. Kalau amandel diambil semua seperti itu, bagaimana imunitas si anak? Dan plasma ablation ini dimungkinkan untuk melakukan tindakan yang namanya tonsilotomi. Itu dikurangin, istilahnya ditipiskan. Jadi bisa disisakan sedikit jaringan amandel aslinya. Dengan teknologi dimungkinkan di bawah 10 menit. Di bawah 10 menit? Di bawah 10 menit. Karena perdarahan sudah kita yakinkan bahwa dia berhenti, pasien sebetulnya bisa pulang hari itu juga, sehabis operasi. Kalau untuk hidung, kadang-kadang melihat suatu benda bulat berwarna pink. Nah, sebetulnya itu adalah bagian tulang hidung kita yang namanya konka. Nah, si konka ini dia bisa kembang kempis. Nah, si konka ini juga kalau kita sering radang, apapun sebabnya, bisa karena kuman atau alergi, dia membengkak, lalu sembuh, bengkak, sembuh. Lama-kelamaan, nggak hanya bengkak, selnya bertambah. Nah, pada saat dia membengkak itulah udara yang masuk ke jalur sempit akan bunyi, turbulence, jadilah snoring. Atau di ujungnya bahkan bisa
nambah kontribusi terhadap sleep apnea. Nah, artinya si konka ini kan harus dikecilkan. Betul. Nah, saat ini kita di Rumah Sakit Mandaya punya satu teknologi yang bernama Quantum Molecular Resonance. Dia mengandalkan gelombang dengan frekuensi tertentu untuk menggetarkan molekul yang molekul nanti akan melepaskan ikatan antar jaringan. Kalau Sobat Mandaya bayangkan, konka itu seperti timun itu dikerok sampai tipis, kurang lebih kayak begitu. Setelah dia tipis, otomatis ukurannya di rongga hidung secara relatif rongga hidung akan membesar. Gitu, udara yang masuk lebih lancar. Si quantum molecular resonance tadi juga dapat kita gunakan untuk mengatasi kondisi di langit-langit lunak kita. Nah, dengan ini kita bisa menggunakan seakan-akan kita rangsang, nanti dia akan timbul jaringan ikat yang mengangkat si langit-langit lunak tadi. Oke. Untuk prosesnya sama kayak itu dok, maksudnya secara durasi dan pemulihannya. Untuk durasi mungkin kurang dari setengah jam. Dan sama setelah tindakan, pasien bisa pulang hari yang sama tanpa tampon. Karena tidak ada yang berdarah. Jadi pasien bisa langsung bernafas dengan nyaman, lega pada saat setelah tindakan. Untuk adenoid tonsil, ya itu 1 kali tindakan untuk seumur hidup. Amandel setelah dibuang tidak akan membesar lagi gitu. Nah, untuk konka, ya kita harus cari faktor penyebabnya. Kalau alergi, ya tentunya setelah tindakan diperkecil, tentunya tidak cukup hanya dengan kegiatan biasa lagi ya. Alerginya harus terkontrol. Antara dua, menghindari apa yang bikin kita alergi atau hidung kita dibuat tidak sensitif dengan obat semprot itu misalnya. Oke. Nah, dengan menghilangkan sumbatan secara operatif, jalan nafas terbuka ya tentunya CPAP tidak diperlukan lagi. Lalu tidak memerlukan waktu perawatan yang lama. Dan saya rasa itu cukup sepadan atau worthy lah buat kalau kita lakukan itu dan kita terlepas dari CPAP selamanya. Halo Sobat Mandaya, balik lagi di Life Health Podcast bersama saya Nina. Dan kali ini kita akan membahas sesuatu yang unik banget mengenai sleep surgery. Hari ini saya sudah ditemani oleh Dr. Abdillah Hasbi Asadik, spesialis THT kepala leher. Halo dokter. Halo dokter. Oke. Biasanya di awal itu kalau misalnya kita ngomongin soal tidur atau soal gangguan tidur, itu yang paling umum adalah sebetulnya soal ngorok atau mendengkur, ya dok ya. Nah, tapi kan sebenarnya kayaknya termasuk saya ya. Saya nggak terlalu mengira bahwa soal ngorok atau mendengkur itu adalah sesuatu yang sebetulnya gangguan gitu. Kira itu ya wajar aja gitu. Misal kita pernah tinggal sama orang tua gitu, sama biasanya bapak-bapak tuh kan kalau ngorok tuh kenceng gitu ngoroknya dan udah biasa gitu dari kecil dengerin kayak gitu kan. Atau misalnya katanya kalau misalnya kita capek tuh biasanya juga ngorok gitu. Iya. Nah, sebenarnya itu kenapa ngorok itu bisa jadi tanda suatu gangguan tidur sih, Dok? Iya. Jadi kalau kita bicara tadi soal sleep surgery, itu kan maksudnya operasi yang dilakukan untuk memperbaiki kualitas tidur. Nah, ngorok itu adalah salah satu pertanda bahwa kualitas tidur kita tidak begitu bagus. Nah, jadi sebetulnya ngorok itu sendiri atau snoring itu dikarenakan udara yang kita hirup itu masuk melewati celah yang sempit lalu menimbulkan bunyi. Nah, itu prinsip ngorok. Jadi kalau kita tidur sampai ngorok, artinya saat itu jalan nafas kita itu lagi sempit. Tapi kan ada orang yang kadang ngorok kadang enggak gitu. Nah, itu tuh gimana tuh kalau misalnya kondisi yang dia nggak konstan nih, apakah itu memang termasuk gangguan juga tapi mungkin sifatnya akut atau gimana tuh? Iya. Jadi ngorok itu tadi itu kan melewati celah sempit baik hidung maupun tenggorokan kita. Nah, di tenggorokan kita yang menambah ramai bising suara ngorok tadi adalah langit-langit lunak kita. Langit-langit lunak itu pada saat kita bernafas dia bisa bergetar. Makanya mungkin orang yang tidur bisa terdengar bunyi gitu. Yaitu dia bergerak dengan cepat si langit-langit lunak tadi. Yang kedua,
mungkin ada orang yang lelah, jadi semakin dia lelah, semakin dalam dia tidur, semakin rileks tonus ototnya. Atau pada pasien-pasien yang misalnya mengkonsumsi obat atau pasien-pasien yang mengkonsumsi alkohol sebelum tidur, itu biasanya lebih rileks, tonus ototnya akan lebih lemah. Gitu. Dok, kapan si ngorok ini tuh dikatakan bahaya? Sebetulnya kalau ngorok itu relatif akan menimbulkan bunyi. Gitu. Bunyi itu biasanya sebelum mengganggu orang yang tidur, mengganggu orang yang tidur bersama orang itu. Betul. Nah, jadi misalnya kakak adik tidur, atau anak yang tidur dengan orang tuanya, atau pasangan suami istri misalnya tidur, pasangannya akan merasa terganggu dengan suara ngorok tadi. Gitu. Tetapi ya itu bisa kita katakan baru tahap mengganggu. Nah, kita juga harus kenal satu bunyi lagi atau suatu fenomena lagi dalam tidur yang namanya sleep apnea. Oke. Sleep apnea ini berbeda sama ngorok. Ngorok biasa gitu ya? Beda. Nah, jadi sleep apnea kalau kita terjemahkan literal gitu, itu tidak bernafas saat tidur. Serem ya? Kalau nggak nafas itu gimana, Dok? Nah, itu juga memang sering ditanyakan. Tidak bernafas, ntar bisa meninggal gitu. Enggak, bukan seperti itu. Jadi Gimana misalnya mungkin Sobat Mandaya pernah bercanda gitu ya sama teman atau kolega gitu ya, yang lagi tidur iseng hidungnya ditutup, mulutnya ditutup. Tapi beberapa detik mulai tuh gelisah, sampai di satu titik tertentu dia akan tarik nafas kencang, kaget. Gitu. Iya. Nah, itu namanya sleep apnea. Jadi persis kondisinya seperti itu. Jadi bunyinya mungkin tadi bunyi ngorok dulu, khas kan? Lalu diam. Setelah diam beberapa detik langsung kaget. Gitu. Bahkan saking kencangnya, katanya dia menyampaikan sama suara binatang disembelih. Bahaya secara emergensi gitu enggak. Cuma kan akibatnya tidur pasti terganggu karena agak terbangun pasti. Iya. Pada saat kita ingin tidur nyenyak, kita ingin tidur lelap, nafas tertutup, kita agak terbangun. Nah, akhirnya yang dikorbankan kalau ada sleep apnea itu kualitas tidur kita. Itu jangka panjang yang biasanya terimbas duluan itu adalah tekanan darah. Tekanan darah menjadi meningkat yang kita kenal sebagai hipertensi. Bisa terjadi gangguan irama jantung. Dan penyakit jantung yang lain yang bisa dirasakan ya tentunya mengantuk karena tidur gak cukup, tentunya konsentrasi kurang. Dan kalau itu terjadi terus-menerus, seluruh gangguan yang terjadi karena kurang tidur itu baik tadi mempengaruhi tekanan darah atau mempengaruhi kognitif, kurang alert gitu, itu jadi satu kondisi yang namanya sindrom. Karena sindrom itu disebabkan oleh gangguan sumbatan atau obstruksi itu menyebabkan sleep apnea. Kita sebutnya sebagai obstructive sleep apnea syndrome atau orang sering menyingkatnya sebagai OSAS. Itu biasanya siapa aja sih, Dok, yang istilahnya lebih beresiko lah gitu mengalami itu gitu? Ya, jadi sleep apnea itu bisa terjadi mulai dari anak sampai dewasa, walaupun dengan penyebab yang berbeda, gitu. Pada anak biasanya didominasi oleh penyempitan jalan nafas karena pembesaran amandel atau jaringan yang mirip amandel yang tidak mudah terlihat seperti amandel ada di belakang hidung, namanya adenoid. Kalau dewasa, amandel masih ada beberapa. Yang membesar, walaupun adenoid pada dewasa biasanya sudah minimal ukurannya. Nah, tapi kalau amandel masih bisa, tetapi memang pada orang dewasa ada faktor lain tambahan. Misalnya pada orang dengan kecenderungan hidung yang terlalu sensitif, kita sebutnya salah satunya adalah alergi karena terjadi pada hidung yang kita sebutnya rinitis alergi. Nah, kutu atau tungau yang ada di debu, makanya orang sering bilang alergi debu. Padahal bukan sama debunya, tapi sama tungau yang ada di debu itu.
Oh gitu, baru tahu saya. Iya. Oke, jadi si tungaunya itu ya. Tungau, kita sebutnya tungau. Dan tungau itu mati kalau kena sinar matahari. Makanya tungaunya itu sendiri disebutnya kalau di luar, bahasa luar house dust mite. Oke. Tungau debu rumah. Tungau debu rumah. Betul. Nah itu lama-kelamaan karena alergi berulang, ada juga yang lain, misalnya bulu binatang gitu ya. Tapi orang kita, orang Asia, dominan alergi dengan tungau tadi. Makin berjalannya waktu, bertahun-tahun, sensitivitas hidung itu istilahnya rusak. Jadi nggak hanya sama yang spesifik tadi, hal-hal yang nggak spesifik seperti misalnya asap kendaraan, ada orang bakar sampah, atau ada orang merokok, atau bahkan bau parfum, itu sudah dianggap kuman oleh si orang tadi. Akibatnya bagian dalam hidung membengkak, terjadi lagi saluran yang sempit. Faktor tambahan yang lain, terutama pada laki-laki, karena masalah distribusi lemak di bawah kulit atau lemak subkutis. Pada orang dengan lemak di bawah kulit yang cukup banyak, terutama pada laki-laki, itu juga ikut menekan jalan nafas. Gitu. Itu salah satu faktor yang menambah sempitnya jalan nafas, dan faktor langit-langit lunak misalkan yang terlalu lemah gitu. Jadi awalnya mungkin karena faktor hidung sempit, dia bernafas pada saat tidur tuh lebih keras, langit-langit lunaknya ikut tertarik tuh pelan-pelan. Oh, oke. Untuk penanganannya sendiri gitu. Tadi apakah misalnya kalau tadi soal anatomi mungkin bisa ada hal-hal yang bisa dilakukan gitu. Tapi kalau misalnya di luar itu mungkin untuk anak-anak gitu kan. Kalau untuk sleep apnea itu saya pernah lihat itu kan ada yang suka pakai itu dok apa namanya ya, CPAP ya kalau gitu ya, atau bahasa awamnya saya nggak tahu apa. Tapi kayak pakai semacam kayak masker buat infus itu buat apa namanya yang di rumah sakit itu, tapi ada selang panjangnya nyambung ke mesin. Nah itu paling efektif untuk sleep apnea, atau kayak ada yang lain yang bisa dilakukan? Jadi kalau kita bagi dua penanganan sleep apnea, memang ada yang non bedah, ada yang bedah. Oke. Nah, tentunya itu tergantung penyebab juga ya dok, gitu. Kita ambil dulu yang non bedah. Kalau misalnya kita cek tidak ada sama sekali bagian-bagian jalan nafas yang menyempit, nggak ada pembesaran amandel, adenoid, atau hidungnya lega, langit-langit lunaknya bagus. Nah, tetapi memang lemak di bawah kulitnya cukup tebal. Mungkin yang bisa dimodifikasi biasanya tadi bagaimana caranya lemak subkutan itu bisa turun dengan kondisi diet tertentu, betul. Itu pertama. Kedua, pada pasien-pasien dengan tonus otot atau ketegangan otot yang terganggu karena konsumsi alkohol misalnya, dicoba jadi menghindari alkohol gitu. Nah, lalu karena pada saat kita tidur itu kita tidak bernafas kuat, kita bangun. Nah, bagaimana caranya udaranya bertekanan positif dimasukkan ke dalam saluran nafas? Itu pakai alat tadi. Namanya CPAP. Ditaruh di hidung, mengalirkan udara secara positif ke dalam jalan nafas sampai ke paru-paru. Ya, itu keuntungannya pasien kalaupun ada kelainan, misalkan kelainan langit-langit yang harus dioperasi, jadi tidak perlu operasi. Tetapi yang memakai alat itu seumur hidup. Nah, sekarang kita mungkin boleh bahas yang surgery-nya, pilihannya. Termasuk yang tadi ngurangin adenoid dan amandelnya tadi ya dok ya. Boleh dijelasin gitu dok, untuk saat ini gitu. Nanti kalau amandel diambil nggak apa-apa nggak ya? Nih anakku gitu kan. Nah, sekarang kita di Mandaya Royal Hospital Puri, kita mempunyai satu teknologi baru yang namanya plasma coblation. Ya, plasma coblation ini prinsipnya dia menggunakan cairan garam NaCl. Jadi di situ kita harapkan nanti ada elektrolit. Nah, elektrolit ini dibuat terionisasi. Plasma terionisasi inilah yang nanti akan menghancurkan molekul jaringan si tonsil atau adenoid tadi. Suhunya cukup relatif rendah dibandingkan electrocauter ya, 20 derajat sampai 40 derajat maksimum. Sampai 70 derajat maksimum. Itu bisa diatur. Keunggulannya
tentunya nggak terlalu merusak jaringan, pembuluh darah langsung menciut. Jadi dengan ini dimungkinkan untuk tidak berdarah sama sekali. Tidak hanya amandel dok, tapi adenoid. Dengan plasma coblation ini, alat itu bisa masuk lewat mulut ke arah belakang hidung, lalu dipantau dengan kamera. Jadi kalau dulu kita mengambil adenoid itu secara blind istilahnya, tanpa melihat, kira-kira saja diraba lalu dikrok, ini kita bisa secara presisi jaringan adenoid mana yang mau kita tipiskan. Dan begitu mungkin ada darah rembes, kita bisa hentikan saat itu juga. Lalu orang tua juga suka bertanya, kalau amandel diambil semua seperti itu, bagaimana imunitas si anak gitu. Walaupun kecil pengaruhnya ya, tetapi memang dengan mengambil itu otomatis fungsinya sudah nggak mungkin ada lagi. Tapi dengan plasma coblation ini dimungkinkan untuk melakukan tindakan yang namanya tonsilotomi, bukan tonsilektomi. Kalau tonsilektomi itu dari bahasa aslinya itu mungkin memotong gitu ya, dipangkas gitu. Tapi kalau tonsilotomi itu kita atau reduksi, itu dikurangin, istilahnya ditipiskan. Dan itu dimungkinkan karena si plasma coblation ini mampu melakukan itu. Karena nggak berdarah. Karena tidak berdarah, betul. Jadi bisa disisakan sedikit jaringan amandel aslinya. Itu prosesnya berapa lama dan apakah harus bius total kah atau seperti apa? Dengan teknologi dimungkinkan di bawah 10 menit. Di bawah 10 menit? Di bawah 10 menit. Tapi dikerjakannya tetap di ruang? Tetap pasien dengan tidur. Soalnya kan mulut harus terbuka gitu. Apalagi anak-anak tentunya kita susah untuk kooperatif. Kadang-kadang ya mau nggak mau harus tidur. Pemulihannya butuh waktu berapa lama tuh dok? Karena perdarahan sudah kita yakinkan bahwa dia berhenti, pasien sebetulnya bisa pulang hari itu juga, sehabis operasi. Oke, tapi ya balik lagi itu tergantung nanti kondisi di lapangannya seperti apa ya. Betul. Nah, itu kan tadi untuk adenoid dan amandel gitu dok ya. Nah, kalau misalnya si sleep apnea ini disebabkan oleh yang lain, tadi kan dokter disebutkan beberapa. Kayak tadi mungkin ada struktur di hidungnya dan lain sebagainya. Itu apa dok ininya pengobatannya dengan apa? Nah dok, kalau untuk hidung itu kan mungkin Sobat Mandaya kalau melihat sendiri bagian dalam hidung gitu di cermin atau pakai kamera, pakai senter, kadang-kadang melihat suatu benda bulat berwarna pink. Suka disangka sebagai polip, disebut sebagai polip oleh masyarakat awam. Nah, sebetulnya itu adalah bagian tulang hidung kita yang namanya konka. Nah, si konka ini dia bisa kembang kempis. Nah, si konka ini juga kalau kita sering radang, apapun sebabnya, bisa karena kuman atau alergi, dia membengkak, lalu sembuh, bengkak, sembuh. Lama-kelamaan, nggak hanya bengkak, selnya bertambah. Oh, jadinya agak lebih permanen gitu ya? Betul. Bang? Nah, itu yang bisa terjadi dengan konka kita. Nah, pada saat dia membengkak itulah, ya itu tadi, udara yang masuk ke jalur sempit akan bunyi, turbulence, jadilah snoring. Atau di ujungnya bahkan bisa menambah kontribusi terhadap sleep apnea. Nah, artinya si konka ini kan harus dikecilkan. Betul. Nah, saat ini kita di Rumah Sakit Mandaya punya satu teknologi yang bernama Quantum Molecular Resonance. Dia mengandalkan gelombang dengan frekuensi tertentu untuk menggetarkan molekul, yang molekul nanti akan melepaskan ikatan antar jaringan. Kalau Sobat Mandaya bayangkan, konka itu seperti timun itu dikerok sampai tipis, kurang lebih kayak begitu dengan Quantum Molecular Resonance tadi. Tentunya setelah dikerok dia akan tipis. Setelah dia tipis, otomatis ukurannya di rongga hidung secara relatif rongga hidung akan membesar. Gitu, udara yang masuk lebih lancar. Nah, si quantum molecular resonance tadi juga dapat kita gunakan untuk mengatasi kondisi di langit-langit lunak kita. Nah, dengan ini kita bisa menggunakan seakan-akan kita rangsang, nanti dia akan timbul jaringan ikat yang mengangkat si langit-langit lunak tadi. Oke.
Jadi kayak mungkin semacam dalam tanda kutip dibikin luka gitu ya, Betul. Iya. Ada luka yang nanti sembuhnya menghasilkan jaringan ikat yang menarik langit-langit lunak ke atas. Jadi udah nggak terlalu kendur lah Betul. istilahnya gitu. Betul. Oke. Untuk prosesnya sama kayak itu dok, maksudnya secara durasi dan pemulihannya. Untuk durasi mungkin kurang dari setengah jam. Dan sama setelah tindakan pasien bisa pulang hari yang sama tanpa tampon karena tidak ada yang berdarah. Jadi pasien bisa langsung bernafas dengan nyaman, lega pada saat setelah tindakan. Oke. Berarti untuk kondisi tadi ya amandel atau adenoid, kemudian tadi yang ada konkanya membengkak gitu, 1 kali treatment dok ya, berarti habis itu udah atau perlu kayak berapa seri gitu misalnya? Untuk tindakan untuk adenoid tonsil ya itu 1 kali tindakan untuk seumur hidup. Amandel setelah dibuang tidak akan membesar lagi gitu. Nah untuk konka ya kita harus cari faktor penyebabnya. Kalau alergi ya tentunya setelah tindakan diperkecil, tentunya tidak cukup hanya dengan kegiatan biasa lagi ya. Alerginya harus terkontrol. Alerginya harus menghindari apa yang bikin kita alergi atau hidung kita dibuat tidak sensitif dengan obat semprot gitu misalnya. Oke. Aliran udara itu lancar, udah nggak ada amandel bengkak yang mengganggu, udah nggak ada adenoid dan tadi konka yang mengganggu, tidur pun jadinya aliran udaranya juga jadi lancar, jadi nggak ada ngorok dan jadinya kualitasnya juga jadi lebih bagus gitu dok ya. Betul dok. Ujungnya seperti itu. Gitu. Oleh karena itulah tindakan tadi kita sebut sebagai sleep surgery. Oke. Jadi tindakan operatif yang dilakukan untuk melegakan jalan nafas sehingga pada saat tidur jalan nafas lebih lapang, oksigenasi lebih baik, dan kualitas tidur jadi lebih baik. Oke. Tadi untuk plasma coagulation dan QMR tadi itu apakah bisa menghentikan penggunaan CPAP tadi dok? Nah dengan menghilangkan sumbatan secara operatif, jalan nafas terbuka ya tentunya CPAP tidak diperlukan lagi. Lalu tidak memerlukan waktu perawatan yang lama, dan saya rasa itu cukup sepadan atau worthy lah buat kalau kita lakukan itu dan kita terlepas dari CPAP selamanya. Dan itu nanti juga tentunya pengaruhnya ke banyak hal, terutama anak-anak ya dok ya. Kalau misalnya anak-anak itu kalau kualitas tidurnya udah terganggu atau kurang, itu bisa ngaruh kemana-mana tuh, ke sekolahnya juga ngaruh gitu. Betul kan. Dok, betul. Nah ada anggapan orang zaman dulu anak dengan amandel yang besar IQ-nya turun. Sebenarnya yang terjadi adalah karena amandelnya besar, adenoidnya besar, terjadi sumbatan jalan nafas saat tidur, tidurnya terganggu, kualitas tidur tidak bagus, besoknya saat mengikuti pelajaran nggak konsentrasi. Gitu. Jadi kurang lebih hubungan seperti itu, bukan amandel sama sekali tidak berhubungan menaikkan atau menurunkan IQ seseorang. Lebih ke ya tadi bisa fokus karena tidurnya cukup dan lain sebagainya. Dok, mungkin terakhir, dokter punya pesan-pesan apa nggak gitu ya ke Sobat Mandaya gitu? Mungkin kasih semacam edukasi gitu ya, atau misalnya mungkin nasihat kapan sih kalau misalnya kita punya gangguan tidur tuh harus konsultasi ke dokter gitu? Baik dok. Nah jadi Sobat Mandaya, kalau mengalami gangguan tidur itu terdeteksi di awalnya adalah dengan ngorok. Ngorok itu tanda awal bahwa mungkin atau bisa terjadi gangguan tidur. Apalagi kalau sudah ada fase-fase berhenti nafas saat tidur atau yang kita sebut sebagai sleep apnea tadi. Jadi kalau kira-kira itu dialami oleh Sobat Mandaya atau Sobat Mandaya melihat anak atau pasangan atau orang tua mengalami hal tersebut, mungkin kita harus cari dulu kira-kira betul nggak itu ada sleep apnea atau tidak. Nah, kalau di Mandaya sendiri kita mempunyai fasilitas untuk melihat gangguan tadi yang kita sebut sebagai polisomnografi atau sederhananya kita sebut sebagai sleep test. Nah, sleep test ini pasien datang tidur secara natural, lalu diukur gelombang otak, pergerakan mata, saturasi oksigennya selama tidur tersebut yang nanti akan bisa kita deteksi
gangguan-gangguannya. Tapi dok, sekarang saya rasa teknologi sudah cukup berkembang sehingga sebagian dari sleep test itu bisa lakukan di rumah. Oh oke. Gimana caranya tuh dok? Sekarang saya rasa semua orang hampir mempunyai smartwatch. Itu bisa mendeteksi aktivitas kita pada saat kita tidur. Nanti kalau pada fase-fase sleep apnea itu biasanya saturasi oksigen akan turun, drop. Misalnya di bawah 95, 90 atau di bawah 90, 88, 87. Artinya itu mengkonfirmasi ada sumbatan jalan nafas saat itu. Jadi kalau belum sempat untuk datang untuk melihat, boleh dilakukan di rumah secara mandiri. Nanti kalau sudah sekiranya menemukan bahwa ada kelainan, boleh ditindaklanjuti di rumah sakit. Kita lihat nanti titik atau sumber sumbatannya ada di mana, untuk dapat kita berikan penjelasan pilihan tata laksana apa yang cocok. Oke, kalau gitu terima kasih banyak Dr. Abi atas waktunya pada hari ini menjelaskan seputar sleep surgery. Ini menarik banget karena saya yakin di Sobat Mandaya di rumah gitu ya, banyak yang mungkin suaminya ngorok gitu ya, atau mungkin anaknya ngorok. Karena kalau misalnya udah ngorok di rumah, yang kualitas tidur terganggu bukan cuma yang ngorok dok, sebelahnya juga biasanya. Betul. Kualitas tidurnya juga ikut terganggu. Ikut terganggu juga gitu. Jadi kalau misalnya ada yang mau konsultasi Dr. Abi, silakan. Dr. Abi ada tiap hari di Mandaya ya dok ya. Dari Senin sampai Sabtu. Ada di Mandaya. Jadi silakan kalau yang mau ngobrol-ngobrol sama Dr. Abi, datang aja ke Mandaya. Dan terima kasih Dr. Abi. Kita terima kasih dokter. Jumpa lagi di episode Health Life Podcast selanjutnya. Bye.